Et salut les gens, j'espère que vous allez bien. Moi ça va. Ben aujourd'hui on fait, je crois la troisième. C'est qui a mis ça là? Et il y a un mec du coup la troisième partie. Il y a un mec qui s'est aventuré chez moi parce que ça c'est pas moi. Eh oh, t'es où? Il est où le mec? Je le trouve, je le tue. Non, je rigole. Mais qui se gerte? Ah, déjà, il a gerté son avion. Du coup, ben, la troisième partie, du coup, on va commencer. Là, c'est parking. Je crois que c'est un truc pour les avions, ça. Je sais pas. Alors, boy, welcome. Effectivement, ça servait à rien. Alors là, à rien. Mais c'est quoi? Au secours, je perds tout mon argent. Au secours. Avion en anglais, on dit comment? Je crois qu'on dit avion. Super, j'ai 54 000. J'ai acheté 20 000. Ça, ou ça. On achète. Ah, mais je peux pas. Ok. Ok, ça servait strictement à rien. J'ai dépensé mon argent. Un peu pour de l'amour de. Un peu pour de l'amour de là. Alors 15 000, c'est pas beaucoup. Encore des trucs. Est-ce que là, je peux acheter des trucs, quoi? Là, je crois que je peux pas. 5 000. 5 000. J'ai même pas assez pour 5 000. Ils se foutent de ma goule. Allez. C'est dommage qu'on n'a pas speed. C'est dommage qu'on n'a pas speed. Speed. 134 000. On va essayer d'acheter tout ce qu'il y a là. Vite, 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 vite. J'achète un peu au pif et après on découvre. Voilà. Du coup, on a mis ça en plus. Après, je sais pas si ça continue après. Je sais pas. On a mis ça. On va aller voir là. Ah, c'est un tableau de bord. Alors, on va prendre. Je suis la sécurité. Bip bip. Attention, on va atterrir. Nick, nick. Je pense que c'est un peu s'asseoir. C'est un peu s'asseoir. Par contre, on peut pas allumer l'ordi. Ça, c'est dommage, on peut pas allumer l'ordi. Ça, c'est notre petite carte, alors on peut passer. Ah, là, il y a un truc. À 25 000, je peux acheter. Oui, ça a remis des trucs en haut, du coup, parce que j'ai acheté ça. En tout cas, je sais pas à quoi ça sert, le truc, là. Je sais pas à quoi ça sert. Nanani, nanana. Ok, une passerelle. C'est exactement ce qu'on voulait. Une plante. Mais bien sûr, on a absolument besoin d'une plante. Ah mais grave, on a absolument besoin d'une plante. Oh là là. L'eau et elle est floutée en plus.
Là, on a combien? 113, 114, 115, 116, 118, 119, 120, 122, 123, 125, 126. On va attendre un peu. Ça dure pas très longtemps. Attends, on va voir les trucs les moins chers. Et si on peut les acheter, bah c'est super. Alors ça, c'est à 400 000. 75 000. 150 000. 75 000. On achète ça ou pas? Allez. Ok. Ça avait strictement rien. Des fois, j'achète des trucs. J'achète des trucs. Plein de trucs. Et ça sert strictement à rien. Voilà. Du coup, on va rechercher de l'argent. Plus vite que la lumière, bien sûr. Comme un escargot. Allez. Voilà. 44 000, c'est bien. On ne pourrait pas avoir plus, non. Dernier mot, on a au moins besoin de 75 000. Bon, on attend. Bonjour. Bonjour, mademoiselle. J'ai essayé toutes les tenues pendant ce temps. Quoi, on peut pas passer de là? C'est une arnaque, ça. Eh oh, moi j'aimerais bien passer. On est obligé d'aller dehors, refaire le tour. Allez, plus vite que ça. Ça a combien? 20 000. J'achète ça ou pas? Décoration. Une décoration. Du coup, non! J'achète pas. Je sais quand même lire un peu en anglais. Décoration, c'est un peu comme français. Du coup, moi comprendre. Daylight. C'est combien? 5 000. Ça va. Du coup, j'ai la tenue. Ah, là, déjà, je préfère la bleue et celle-là. Ah non, non, non. Je vais garder la tenue, la chic, quoi. La tenue chic. On va aller en haut aussi. Pour bien faire. Je sais pas si quand on boit, on va plus vite. Mais je crois. Oui, je cours à du 5 à l'heure. J'aimerais aller plus vite. Est-ce que vous voyez la différence? Est-ce que là, on court plus vite ou pas? J'espère. Je vois pas la différence, mais si vous voyez la différence, ben c'est très bien. Ne pas acheter n'importe quoi. Bugroff, c'est quoi? On achète ou pas? C'est bon, ça n'a pas servi strictement à rien. 12 500. Des canapés. Mais tout à fait, des canapés. Ben oui, c'est tout à fait important. Tout à fait important. On veut aller plus vite. On veut aller plus vite. 124. 126. Ça, c'est bien. Là, on a... Allez, ouvre-toi. On a de l'argent. On a de l'argent. J'achète ça.
Ouais, juste des fontaines, quoi. Vraiment nous prendre pour des cruches. Hein. Les avions, je sais pas combien ils sont. Mais j'aimerais déjà finir mon aéroport. C'est-à-dire, avant de faire l'extérieur, de faire déjà l'intérieur, parce qu'on a déjà des trucs à l'intérieur. Alors, parce que les avions, c'est à l'extérieur. On va pas me dire qu'il va popper un avion à l'intérieur du truc, quoi. Du coup, ça, belle fontaine. Je crois que c'est une fontaine, ça. Ouais. C'est très beau. Là, c'est bon. Par contre, c'est normal qu'il y a ça. Ok. Ça doit être normal. Et road, c'est quoi? Ça doit être pour les avions ou je m'y connais pas. C'est 100 000. Hein. Ça, c'est pour les avions. Normalement, c'est la bande d'atterrissage. Il y a un welcome encore. Ah, c'était peut-être ça de plus, je sais pas. Act Tower, c'est quoi ça? En plus, c'est trop cher. 25 000, ça je peux acheter. C'est des marques. Ça sert à beaucoup de choses. Regarde, l'autre, il a 4 millions. Mais moi, j'ai 21. Y a pas un truc qui coûte moins cher, s'il vous plaît? S'il vous plaît, money. J'aimerais de la money. Money, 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 money. On dirait quand même qu'on court un peu plus vite. Hein. « 150. Parfait, ça. Pas parfait, ça. On va acheter... puisque là, je crois qu'on a tout fait, mais on va faire l'extérieur. J'ai dit intérieur puis extérieur. Du coup, là, on va faire l'extérieur. Je vais... Il n'y a pas écrit avion quelque part. Parce que... Ça, c'est quel... Est-ce qu'on achète ça? J'ai peur quand même. Oui, on a un avion. Petit, mais on a un avion. Pas plus grand que l'autre, mais on a un avion. On a un avion. Ah, ça, c'est... On peut plan. On va faire 2. Taxing. Ça veut dire quoi, taxing? Contrôle. N E. Faut aller vite ou pas? Et après, W, S, A, je sais pas moi, manœuvre to earth. Ah, mais comment on fait? J'arrive pas à avancer. On peut pas changer les... Altitude, speed. Comment on fait? Paramètres. Commande. Avancer. Moi, c'est ça. Hein.
Accessoires. Backpack. Est-ce que c'est ça? Le outil, utiliser l'outil. Je suis perdue là. Je suis perdue, je peux pas avancer en fait. Contrôle. W normalement c'est A quoi. Up. Manœuvrer, move out. Si vous connaissez, eh ben, vous me direz parce que là je suis perdue hein. Là je sais pas quoi faire hein. Je sais pas comment. Je sais pas comment ça marche. En fait, je suis un peu bloquée. J'essaie de me remettre. Hein. Plan. Je peux pas faire avec les touches quoi. Et c'est quoi ce petit truc là? Taxing. Ça veut dire quoi taxing? Altitude. Engine off. Oh. Là ça marche. Et move house. En fait, j'appuie un peu sur tous les boutons. Ah bah super. Ben, j'ai appuyé sur tous les boutons et ça marche pas. Attends, là il décolle là. Ou pas. Je suis perdue. On va rester 10 minutes sur ça. Là il décolle au moins. Vas-y, on va essayer. J'aimerais avancer moi. Comment on avance? Ah! Déjà, j'ai... Ça nous fait un truc comme ça. J'ai... C'est quoi ça? Bon. Je n'arrive à rien. À rien du tout. Du coup, je suis désolée. Je mettrai les commentaires et vous me direz comment ça marche. Hein. Parce que moi, je suis perdue là. Alors là, perdu de chez perdu. Du coup, si vous connaissez la réponse à ça, parce qu'il y en a qui ont joué, je crois, ben vous me direz dans les commentaires. Ouais. Parce que là, c'est pas possible, c'est pas possible.
Ok, ça c'est pour un hélicoptère. Mais on peut pas. C'était un peu normal. Du coup, là, on a pratiquement tout acheté, sauf le truc à 3000. 3 millions, pardon. Parce que 3000, j'aurais pu acheter. Hein. Ça, c'est quoi? Ok, c'est les trucs avec les Robux. Avec les Robux. Par contre, j'ai pas assez pour acheter le 125 000 et le 400 000 et le 75 000. Mais je crois que je vais faire encore le 75 000. En fait, ce que je sais faire en 3 minutes. Et après, on va se laisser là. On va grave se laisser là. Je sais ce qu'on va faire. On va faire le truc à côté là-bas. Parce que sinon, on le fera jamais. 2 millions. Ok. Ça, c'est les portals. Ok. Je ne connais pas. Alors, pas du tout. Pas du tout. Ouh. Pas du tout. Ça, je peux même pas, quoi. Ah non, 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 non. On a tellement pris du temps. Je veux dire, moi, j'ai tellement pris du temps sur l'avion pour comprendre les commandes que j'ai perdu trop de temps sur ça. Allez, va plus vite, va plus vite. 125 000 et ça, 250 000. Là, ça part en cacahuète, là. Là, ça part clairement en cacahuète. Non, ça c'est 25 000, j'ai peur. Ah, 40 000. 25 000 et 100 000. Et après, ça part en cacahuète et on a encore beaucoup de choses à faire. Du coup, on va se laisser là. J'espère que cette vidéo vous aura plu. En tout cas, moi, ça m'a plu. Et je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Bye!